Bak. Bir sağda. Bunlar bekliyor. Kameradan sık. Sesi de az. Bırak bırak sesi. Çek çek. Ben uçakta çek. Sağlam bir çek. Çek bunu. Ecdadını sikeyim böyle bak. Ha, düzgün çek. Şuraya bak, helikopter kalkacak. Yine yok bu şey, arızalı değil diyorsunuz. Vicdansız insanlarsınız. Şuraya bak, helikopter gidiyorsun. Onu şikayet etmek lazım. Neydi? Haydi bakalım. Faydasın da o müşteri temsilciler var ya onlara şikayet edeceğim ben. Bak, tamam yeter ne oldu?